Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun aziya 21 tarík February 2023. Aziya añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun añárar zibá zuban asé, Rohingya language asé, ibáre torki goríbolla bóli añára fura Rohingyar hañsé añára darhás gorír ar modot sair. Añára Koumi Fannár Boardor torfóttun añára zubanoré torki goríbolla añára fura koumottú ki saidde? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun aziya 21 tarík February 2023or mazé añára Rohingya Koumi Fannár zibá language asé, language ibáre de asé añára torki goríbolla bóli añára fura Rohingyar hañsé darhás gorír ar modot sair, añárar zuban ibáre beggíline torki goríbolla bóli óre. Tóile añára fura Rohingyattún añára ki saidde añára? Kiyólla saidde añára? Añárar fonná ibáre torki goríbolla né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttu 21 tarík February 2023, decór mazé añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun añára zará foráfori gorír, tóile añárattún foráfori goríbolla añárar Rohingya language zibá asé, Rohingya fonná zibá asé, ibáre añára torki goríbolla bóli óre. Tóile añára fura Rohingyattún de asé añára beggíne modot saidde. Añára ki saidde beggíne? Añára beggíline Rohingya fonná ibáre torki goríbolla bóli añára fura koumottú ki sair? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun aziya 21 tarík February 2023or mazé añára Rohingya Koumi Fannár Boardor torkilla bóli óre añára fura Rohingya koumor hañsé añára Rohingya language ibá torki óibolla bóli óre beggínor hañsé darhás gorír. Beggíne Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun Rohingya fonná ibá torki óibolla bóli añára modot sair. Añára beggíne modot saidde né?